Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumasana. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, program ija ya Nkhanga Zaona. Chigawo chakumasana pa Limpopo FM tili ndi mayina amene aboma akunena kuti iwo anthu amene wawa sakufunisisa atafika 2025. Komano nanga Mulungu chifuniro chake ngati akufuna kuti anthu afike 2025 zikhale bwanji. Akuti akukana kuzuzulidwa akuchita zoyipa, komatu Yudasi Iskarioti naye amapanga zoyipa koma anazuzulidwa. Chinachitika ndi chani kumapeto kwakeko? Chisomo chakubweranso lero ndiponda kulandirani okondedwa mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ilo ndi programu ya lingaliro la lero palapa. Kodi alipo wina amene adamudzudzulako Yudasi kuti Yudasi ukuchita zinthu zoyipa, iyeyo nkukana kudzudzulidwa? Chifukwa nthawi zina tikhoza kumangoweruza munthu mwina, munthu amene anthu adamulekerera osamuthandiza. Mudamvako kuti ophunzira anzake adamukhazika pansi kumamudzudzula Yudasi. Mudamvako zimenezi. Inetu ndili ndi umboni kuti Yudasi adalipo ena, munthu wina adalipo amene adamudzudzula osaliso kamodzi. Ayi, tamverani pa Yohane 11 ndime yake ya 3 mpaka na 8, Maria atayamba kudzoza mapazi a Yesu ndi mafuta apamwamba, Yudasi adadukidwa. Ndipo mukawerenga pa verse number 7, Yesu adamudzudzula Yudasi. Akuli anthu ausiwa amasiye suli nawo, bwanji ukudulidwa ndalama izi? Ndumba voko adalipo mudzudzula. Pa Luka chapter 22 ndime yaka 22 adanena mawu akudzudzula munthu amene akukonza chiwembu chomupereka Yesu kwa adani ake. Ndipo adanenetsa Yesu kuti munthu amene akupanga chiwembu
chindunji tamvaniso mawu apa Mateyu 26 ndime yake 25 atamfunsa Yudasi kumufunsa Ambuye kuti kodi muti wina adzikuperekadi? Ndine Ambuye. Mateyu 26 verse 25 Yesu adati inde watero, kulina kuina inde ndiweyo, kudi kudzudzula kumaposa apa. Ali munda wa Getsemani pamene Yudasi adafika ndi gulu lalikulu. Yesu akuti mzanga, kodi uli kumpereka mwana wa munthu ndi msosono? Kodi kudzudzula kumapambana apa? Koma zachisoni Yudasi asamale kudzudzulidwa kwake mpaka adalimba mtima kupereka mwana wa Mulungu wosalakwa. Kodi zimuthera bwino iyeyi inu amene mwakhala mukudzudzulidwa kwa nthawi yayitali koma simukufuna kugonja? Kodi linditsogololo wala anzanu akukudandaulirani inu osasintha? Omudzudzula Yudasi adalipo koma adasankha kusamvera, ndipo sizida tere bwino ayi. Bwanji zisadafike pokuvutani, lavani, gonjani, bwererani. Yudasi dziko lidamuchepera. Okondedwa, dziko lalikulu lilitu zikafika pothina limachepa. Ku Blantyre umuona ngati kulina kuti kuchokera ku Lilongwe 2 meters. Dziko latheranso apa. Kuona kumzuzu kuchokera mu Lilongwe umuona ngati kuti 5 meters. Kodi dziko lilioneka ngati lachepa bwanji? Sililachepe, koma chibwana ndi kunyozera kudzudzula tsiku lina zimakupangitsa kuti manyazi afike, ulemu uchoke, nzeru zithe, kudzitama kuthe, chifukwa pamakhala palibe ukuchitira chifundo. Umaliseche wako oti munthu akuphimbe pamakhala palibe. Ine ndimafuna ndikuchenjezeni, musaone ngati ndinu munthu olimba mtima kukana kudzudzulidwa. Ayi, ndithu nthawi ifika kuchenjera konse kudzatha, ndipo nzeru zonse zidzatha, ulemu wonse sudzakhalako. Gonjani lero. Ndinu bambo koma gonjani. Inde ndinu mayi, gonjani. Inuyo mudaphunzira, muli ndi udindo, ndinu munthu apamwamba, gonjani. Inde inuyo ndinu munthu omveka, gonjani. Chifukwa nchiyani? Dziko limachepa. Yudasi adafika mpaka napota dziko lidandichepera, kungodzimangirira. Zisatero ndiyo Ambuye wakulamula. Pamene tikususulidwa ndi bwino ndikugonja, titengemo mawu amene anthu akutidzudzula. Tikuchita bwino pati, nanga tisakuchita ife bwino ndi pati? Pamene tisakuchita bwinopo ndi pamene Amalawi akufuna kuti tichite bwino. Ndiye pamene wina akutidzudzula tisapite kukakhala m'makabineti, tisapite kukakhala m'magulu kuti amene uja ndofunika kuti timusowese. Ndizomvetsa chisoni Amalawi kunena kuti mulonda amene anali kutawa Bambe Muhoni kumene ali sikukuziwika, asowa chimene asowesera sichikuziwika. Amene asowesawo ndi amene akudziwa chimene asowesera Amuhoni. Chifukwa chosafuna kuzuzulidwa, chifukwa chosafuna kumva, mapeto ako umafika paja pomazimva. Komatu uthenga umene tikumvawo akuti kuchoka ku Lilongwe kukafika ku Blantyre umaona ngati ndi 2 meters. Kuchoka ku Blantyre kukafika ku Mzuzu umaona ngati ulendowo ndi wa kuntcheu ndi kudeza. Chifukwa chani? Sukumva chizunzulo chimene anthu akukuuza. Azitsogoleri ambiri
andale sitimafuna kumva mawu achidzudzulo. Chimene timafuna ndi kumamva mawu onena kuti inu mukuchita bwino ngakhale musakuchita bwino. Atsogoleri andale chimene timafuna ndi kutamandiridwa pa zinthu zimene sitimayenereka kutamandiridwa, koma kuti kumapetotu kwa kusamva dziko tizaliona kuchepa. Inu andale amene mulipo lero, inu andale amene mukulamula lero, dziko la Malawi mudzaliona kuchepa pamene tikupita 2025, chifukwa malingaliro ndi maganizo anu ndi malingaliro ndi maganizo a Mulungu ndi zinthu zosiyana. Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti nduna zonse za boma ndi president ndi kukakhala pansi ndi kukapanga list ya anthu kunena kuti anthu awawa pofika 2025 akuyenereka kuphedwa. Ndi chifukwa chani? Sakufuna kumva zowalangiza anthu. Limpopo FM ikupasani mayina onse amene apezeka pa tebulo ya OPC onena kuti anthu amene wa 2025 akuyenereka kuphedwa. Kodi mwamva ndani amene anakatenga 4400? Limpopo ndi kabla litajwa. Chifukwa chosamva chizunzulo, aboma anakhala pansi ndi kukambirana kunena kuti anthu awa tifune tisafune, komatu ayiwala kunena kuti kunjaku kuli Mulungu. Mulungu amapanga chinthu malinga ndi chifuniro chake. Ndi aboma anakhala pansi ndi kukambirana ndi kunena kuti tifune tisafune, anthu awa akuyeneka ayilawe imfa masiku awo asanakwane. Limpopo FM ndi kamla lintanywa. Amalawi azanga, inu mukukumbukira ngozi ya ndege itangochitika, Limpopo FM inabwera ndi kunena kuti abambo muwanga achoka atawa mziko muno ndipo apita kukakumana ndi maIsraeli ku Egypt. Nditha kukusimikizirani Amalawi, abambo muwanga aja abweranso kuchoka kumene anapita ku Israeli. Atakakumana ndi ma-Egyptian, atakakumana ndi ma-Israeli ku Egypt, anakanyamuka ndi kumapita ku Israeli. Ndipo bwera kumene koko mphaso zimene atibweresera amuwanga ndi futi zokwana 400. Futi zokwana 400 zimenezi zikusungidwa ndi apolisi. Inu tamva malipoti posachedwa kunena kuti anthu mdziko la Malawi atayaso chikhulupiriro ndi apolisi chifukwa polisi yasankha kutumikira chipani. This is Kabla Tayo pa Limpopo FM. Bambo muwanga ndi omwe akatenga mfuti zimene zalowa mu dziko mwathu mopanda chilolezo. Angakhale ku ameko angokhala phe, mafupa awo angoti phe, sakulabadira zonena kuti ntchito yawo ndi kuteteza mzika. Koma kwalowa mfuti zokwana 400, futi zimene zizalowa kupyolera mwaja amuwanga, ndipo wamkulu wa ame akudziwa chifukwa chonoti iye sakutumikira dziko, akutumikira chipani cha Malawi Congress Party. Futi zimenezi Malawi cholinga chake ndi kuti akufuna azigawe kwa achinyamata osiyana-siyana achipani chija cha MCP, kuphatikizapo gulu la achina Dala Kadula, achina Devi Malamula, achina Huizi amene wa GCC로 ndi gulu lina limene cholinga chake cha futi zimenezi ndi kuphera anthu. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti iwowa asankha kupha anthu
osati kutumikira dziko. Anasankhidwa kuti akatumikire dziko koma asankha kupha anthu, ndipo akamazuzulidwa iwo sakufuna kumva chizunzulo. Ndetili ndi listi ya mayina yonena kuti muchifuniro cha Amalawi Congress Party, muchifuniro cha MCP, muchifuniro cha azitsogoleri aboma kuyambira president, wamkulu wa nkhondo, wamkulu wa apolisi, ndikubwera azitsogoleri ena ku polisi ndi ena owerengeka ku ameko, osati onse, komanso ku polisiko sikuti ndi onse, koma amene ali azitsogoleri kutsogoloko. Gulu limeneli linakhala pansi ku maofesi a OPC pamodzi ndi a president, a Keres Kaleng'oma, a Richard Chimwendo, a Nkaka, a Kunkuyu, ndikuti muli timu a Colin Zamba, muli timu mene momo kumene anakakhala pansi ndikuyika list ya mayina yonena kuti anthu amenewa aphedwe pofika 2025. Chifukwa chonena kuti anthu amenewawa ndi chipinjo cha Lazarus Chakwera nthawi ya kampeni. Ayiwala kunena kuti dziko lathu ndi dziko lija la democracy, ndi akufuna aphe anthu onse, kutero kwa kuti akufuna mnyengerera atupere muluzi kuti apite ku chipani cha MCP akamaliza kuapha anthu enawo. This is Limpopo FM, ndi Comrade Ntanyiwa pa Limpopo radio station. Nkhani ndionena kuti Yudas amazuzulidwa osamva, kuzuzulidwa osamva, ulendo ochoka kulilongo kupita ku Blantyre amangoozedwa. Akati aende ulendo wake umakhala wozungulira Yudas Iskarioti kumangoozedwa, kumapeto chake chimene chinachitika ndi chani? Anazimangirira ndi zingwe. Ndi zimene tizione tikamafika 2025 kumene iwo akunena kuti anthu awa akhala ataphedwa, tione kuti pakati pa iwo ndi anthuwa amwalire ndani. Mulungu si munthu. Pa number 1 pali Apito Mutharika. Anthu sakubweza be maganizo kunena kuti Apito Mutharika akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Enoch Chihana akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Yeremia Chihana akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Timothy Ntambo akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Wabakiri Muluzi TV akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Comrade Ntanyiwa akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Aponi Kalindo akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Anjawala akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Anamalomba akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Akabambe akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Asalabada akuti chifukwa abwera ndi moto amenewa akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Richard Mphepo akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Amasauko Banda akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Achikuni cha usi Amtolo akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Palombe Boy akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Anyamata onse ali Mpopo akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Akasiri Maulidi akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Brian Banda akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Antumbula Luhanga akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Alalwa akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Nyani wa Mpongo akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Asandra Sichuma akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Achitembo akuyenereka kuphedwa isanafike 2025. Amunya Nane akuyenereka aphedwe isanafike 2025. Anjanji akuyenereka kuphedwa
kuphedwa isanafike 2025. Brother Salo akuyenera kuphedwa isanafike 25. Listi amalawi ilipo, ndipo anthu ena azingosowesedwa kumangodabwa kuti kodi wakuti ali kuti womwewo osabwerera. Maina ena tikhala tikubwera nawo pa Limpopo FM. Futi 40 zimene zabwera mdziko la Malawi zija zabwera chifukwa cha anthu amenewa kukatenga futi uko ndikufuna kukaphera zibale athu. Koda Malawi chimene mukufuna mumve kunena kuti tiyeni pansewu munthu uyu achoke isanafike 2025. munthu uyu achoke apha mitundu anthu ambiri, ndipo anzathu amtundu wa chichewa akukonzekera akunamizana akuti dziko la Malawi achewa alimo 14 million. Izi ndi zimene amakambirana kuseliko. Limpopo ndi kamera ditayira. Ndipo ndikutha kuona kukupakiridwa ndrama zochuluka kwambiri kuti zipite kwa Maikaliati kuti achigule chipani cha UTM. Utenga wanga a UTM ndonena kuti ndofunika mukhale pamodzi. Munthu amene akufuna kutuluka mu UTM atuluke kupita ku MCP. Takhala tikunena kuti ubale wa chipani cha MCP ndi ubale wa UTM. Mwini wake wa chipanichi Malemu Chilima anafuna kuuthesa. Kodi mukuchedwa bwanji? Tiyeni tikamaliza kukuliraku after 21 days tesanu ubalewu muyang'ane kolowera. Kasi mukufuna kubwerera kwa bambo wanu kuthyolo kuli bwino mupeze bambo wanu wina watsopano, koma kumeneku palibe chichitike. Imfa ya Chilima ipangisa kunena kuti andale ochuluka amene ali aku UTM alemererepo. Kuli bwino mwina chipanicho kungochiyimika anthu ayang'ane kolowera kusiyana ndi kuti anthu alemerere pa imfa ya Chilima. Pamene ena tikulira ena akulira mwakabisalira. Kodi pamaliro pamafunika wina ozidya wakabisalira? Wolira atu mwakabisalira ndi amene timancha mfiti ucha amati kulira pang'ono ndikupita kukaona mtembo, kulira pang'ono ndikukalira mtembo. Ndiye ku UTM mpange chiganizo kumeneku kukukonzedwa thumba la ndalama kuti apasa Maikaliati. Limpopo FM ndi kamera ditayira. Ngati sikukhala kusintha kwina, udindo wa amalemu wa Lucius Banda, udindo umenewu ukuperekedwa kwa Anowero Masangwi. Lero tikulira chifukwa cha mbava zimene zikutibera ngakhale mboma. Tenga zinthu kusika mboma kumazaku basi. Opotera, osapotera, alesi manjali mungu. Usawale ndikulina majife sima bota ya. Ukaulira nao limozi. Tukumvana kwa. Tukufunika nao limozi. Ambuye achite kutithandiza Malawi, Mulungu atithandize. Fadi kucherera. Mulungu atithule mmanja mkulu. Mwipa.
komanso nkhazi zake mavuto ndi abwino ngamapemphera chonse mavuto ndajaniso akufatika finyika tilira kwambo uchakwera udakamba kuti ine ndili pano sindimawapyesedwa iyayi ndili pano kuti nditumikire ya Malawi. Yakudabwa kodi ya Malawi ake ati amene akuatumikira iwowa kapena mtundu wawo wachichewa ukhawo. Ine ndi muyawo tuyesa amanditumikira ine iyayi. Komanso ndikuta kukhulupirira kuti sakutumikira mitundu ina yonse iyayi koma wachichewa okha. Ameneyu mukamata ajewa sindikuti akamata ajewa ninatosefe iyayi. Ajewa kuti nenda kunyumba kwake. Yeso ndile njewa niweni katokasiya kulongo. Ndipo ndakale neyo kwatokasini mukonda anthu akwatosa samukonda amene iyayi. Sindikuti tosa ajewa timankonda yeyi. Hayi yakudzinamiza amene yakudzinamiza. Ivo sakondedwa seni anthu mwina to amene amagena ntchito kumwe kwa china zikhale ng'omawo koma ife kwatokasiya ambiri samukonda ameneyi ndikuzani amabwera zambiri zoti nyengeli yakukasiya ameneyi zambiri zili koma anthu sitikukonda ayi. Anthu amafika potopa anthu kuti amafika potopa kungotopa basi kuti tatopa tangotopa uku nkutopa basi tatopa ife. Anthu amafika potopa akatopa anthu sawo pamfuti amamuuza mwini onyolomba mfuti yako sitisunda ayaupa khumi ipha chikhumi nchimodzi ndiwe mfuti lipapewa osaka amasanduka osakidwa mbawula kuyisiya uthawa pasi anthu ali pambuyopo mawowowo omutuma tafuchitira pakona wefuwefu thukuta mwezi ozizira taziona ndi maso ife. Anthu amafika potopa anthu kuti amatopa kungotopa basi kuti tatopa ifeyo tangotopa ukuku nkutopa tatopa amwene basi kutopa. Anthu amafika potopa anthu akafika potopa za mtundu amazitaya kutali ukamadya wekha ndacha anzako ndalama zomwe zimayenera kukhala zagulu amangokuyang'ana ukamasimbwa maopseza anthu kuntchito mudzina la chipani mtundu kachipembedzo amangokupenya ukamalalata ngati unapereka matope pomanga phiri la mulanje kapena mchenga wambali mwa nyanja poumba nyanja ya Malawi amangoti okhe. Kenako anthu amatopa kungotopa basi kuti amwene tamutopera bwana wausiru tatopa ife kungotopa basi ukuku nkutopa basi tatopa ishi. Anthu amafika potopa akatopa madiro ako osamangoulula kugwirizana kuti mube akayena kuululani kuyika nyamatano achifwamba kuti akafwambe osiyana nanu maganizo anthu kuwagwira nkuwabandula iwo kulira mayo kuyesera kumema abale ako akhale yako mbali iwo toto bora kuthandiza wadera. Anthu amatopa bwana ku ofesiko majuniyo amatopa kungotopa basi kuti tatopa tingowa zako bwana wa khofi chichitike tatopa usamasewera ndi anthu bwana ku ofesiko. Anthu amatopa ndi Paulo anati ngati munga atekhalani pa mtendere ndi aliyese. Anthu amatopa musadye ndalama za misonkho za wanthu magalimoto mbwembwembwe akamadandaula inu fyokofyoko umayankhulaso za mwano. Anthu amatopa kuwafinya majuniyo pa ntchitopo kuwafinya majuniyo bwana kulira pye mukulata ngati ndinu amuyaya. Anthu amatopa ana anu omwe abale anu omwe akazi anu omwe amuna anu enieniwa wantchito pakhomoyo mukamapitiriza kuwasimbwira mumachita kucha nyekhwadza kuonetsani ndiwo tsiku ndi limodzi. Anthu amatopa kuli wonse mupite msayiwale ichi choti khalidwe ndi chuma nthawi nkachitsiru. Anthu amatopa mufunira njitsomboni wina ndatopa nani ndigonekepo mpandakatuloyi ndi usavulike undimbiraso foni kumandiuza zopusa za ndakatuloyi ndingokuwuziratu ndikuyenda wotopatopa monga Malawi ambiri. Anthu ndi
usavulike undimbira sofoni kumandiuza zobusa zandakatuloyi ndingokuwuziratu ndikuyenda otopatopa monga Malawi ambiri anthu amatopa. Anthu akafika potopa samawerenga kunena kuti kodi chikuchitika ndi chani. Are you ready, Malawi? Tipangisa ku Kenya. Are you ready, Malawi? Are you ready? Popo FM ndi Comrade Ntanyiwa tikuti anthu amafika potopa, akafika potopa futi 400 ezo zisaoneka ngati ndi zitatu zimenezozo. Amayola mupachadu mmatinu ndinopemphera anthu akuchita kukukankhizirani kupanga zinthu zoyipazi mukulola bwanji kuti futi zizisungidwa ku area 30. Anthu amafika potopa futi izo zisaoneka kuti ndi 400 powerenga koma kuti zizayambe kugwira ntchito zisapezeka zonoti zilipo zitatu zokha. Anthu atafika potopa hala Comrade Ntanyiwa munakaona kasuti kanyuwani. Yewe chikanga wewe. Hala napala suti ya nyuwani pa 6 July. Kudako letu wakuchupe kuchona loka kula suti. Alikutoka Comrade ni mafuna ndinene kuti yayi takabwerezani anthu asakuziwa zonoti Yesu abwera posachedwa akutangwanika ndi za dziko lapansi. Amalawi to ambira akonzeka 2025 kuti azangouzidwa kunena kuti yawina MCP sazakhulupirira chifukwa panopa kupita kukalonga anthu angoti kuli bwino boma lisinthe kupita kumchinji anthu angoti ayi uyu ndiye ayi watigwirisa fuwa la moto kunyamuka kupita kwa kabulula kwa nkwaniko anthu akwanirira m'mimba.
alokulu okulu inuyo ntanyiwa hayi ndithu dala zinthu kuno zafika pajatu ponena kuti aire pena umazifunsa kuti kodi ameyi ni m'bale wathudi kapena wanchoka kuyikwira kwake uko kubwera kusalamulira dzikoli hayi ndithu ife olimi chaka chimenechi hayi ndithu hayi tere okulu munthu uyu watiliza mbambadi muli bwanji afumu a John kwa Kabudula muli bwanji this is Comrade Tanywa Bari Limpopo FM. Azapeza akupama activisti chifukwa choyankhulira dziko zoona. Prevaja Gedis Kalengoma, my big brother. Gedis Kalengoma, my big brother. Mulibanje. Maswera banje. Mulibanje Richard Chimeno Panda muliba. Anyamata mchipasula. Mulibanje nkaka, mulibanje nkaka. Timanjoya nanu mulikuni koma lero zono dindino. Timanjoya nanu mulikuni muchigwirizano koma lero mene mwaisintira game. Mulimakora hare mkandawire mulimakora kuliuri ogulu kuntundako moyo libwa kuno Limpopo ili bwino ali kuti ine ndachula dzina mazibusa pemperani kosalekeza maina ndenda amenewo akuti anthu amenewo pofika 2025 akatamwalira koma chikonzero cha Mulungu sakuchidziwa. Ineyo ndendineneretu ine 2025 ndifika uwo mpaka mavoti ndizaponya nawo uwo ndisachitire somboni kuti MCP apita. Chikonzero cha Mulungu kwa ineyo ndendi chimenecho. Kaya enawo nawo aziyankhulira okha koma ine 2025 ndifika amene akundikumbira ine dzenje alowemo ndiyeyo. Zimene zonso ndineneretu nonse amene mukukhala nkumakambirana mu kabineti mwanu kuti wakuti amwalire chokha chongotulusa mawu mkamwa mwanu kunena kuti wakuti aphedwe. Ndifuna ndinene kuyambira lero amene ata achule kunena kuti Ntanyiwa lilime lake likangotchula mauti Ntanyiwa aphedwe, inu mupite mukamsake atuluse mauyo ameneyo. Iye safika 2025 ine ndikufika 2025. Mulungu wanga ndi wa moyo si wakufa. Ndikatero Bari Limpopo FM ndikuti ndichoke ndi nyimbo imeneyi pemphero ndi chida changa. Pero
azisogolera 7th day ino azisogoleri asisepi ino azisogoleri akatolika aitaneni anthu amenewa andalewa mukwadziwa kuti uyu ndi wampingo wanga uyu ndi wampingo wanga mukakhale pasi mwafunse kuti kodi ndi ndale zanji zomangofuna kumapha anthu inu okhala mkulu wa mpingo mu mpingo kuno kakhale ni pansi muganize zoyendesa bwino dziko koma osati muzipita kumakapha anthu kodi kwakupha kodi tsiku lina anthu okuphawo azagwidwa azabwera ndi kuyankhula m'maradio station imu amandituma ndakuti musati bwanji ino amene mabishopu ino akatolika ino a 7th day mukwaziwa azisogoleri amene akutilamulira pano a MCP inu kumpingo wa a president aitanena a president akhazikiseni pasi mwauze kuti kodi baibulo limati chani zokupha ndalezi zisaipise mbiri yanu ndalezi zisaipise maina anu yendesani ndale tumikirani anthu bakiri muluzitu anayendesa sitinamve zonena kuti akupita kukapha kuti ku South Africa akufuna kukapha kuti ku Kenya sitinamve zimenezo Peter Mutharika anafika saizi chayonena kuti Peter Mutharika amwalira Sandras Juma atayankhula koma Peter Mutharika simunamuona akutekeseka chwa amadziwa mu democracy anthu amayankhula za kukhosi kwawo cyber dziko losauka ala comrade Ntanyo sisaiba tundisaida Kalole yawe galiwe munalindire comrade Ntanyo kuchokera kucha ku Botswana ndikatelonso tikumane mzigawo zina titamange timve kuti kwagwanji Music at www.getatunes.com.